Tere, tere, täna neljapäev ja minu käest taheti teada, kas ma hommik esinen Zodiaagis. Ja kell 21 mind näeb ka seal. Siis minu käest küsite, kas Maire Aunaste sobib ikkagi veel telesse. Kusjuures, kui te olete pannud tähele, siis eestlastele meeldib kuningad kuulsused kukuvad sitauku ja siis neil meeldib vaadata, kuidas nad sealt sitauku siis välja ronivad ja ennast siis puhtaks pesevad. Nii oli ka lauljatar Nantsiga, kusjuures, kui te ennast majast välja visati, mäletate, Nantsi visati majast välja ja ta hakkas rohkem tööd tulema kui enne. Ta avastati uuesti. Beebilõust, räppar Beebilõust, kui ta varastas poe tühjaks täpselt samamoodi, ta hakkas olema tööd. Täitsa ime. Ja nii on ka, ma arvan, Maire Aunastega. Rahvas tahab näha, kuidas ta sealt sitaugust välja upitab ja ennast nüüd puhtaks peseb sellest sitast niimoodi, kas see teil õnnestub. Nii et jah, 20 aastat tagasi, ma arvan, see asi oleks näinud läbi, see oleks on kriips peal. Aga praegu on teised moed.